Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meuhi ramé ureuëng nyang inan seumangat teuh. Meuri takalon garang ataupun memang oleh seunang bunoe uroe Nabila Allah. Alhamdulillahil kafa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sayyidil wafa wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Pujoe syukur keu Allah nyang mantong neubi keu geutanyoe nikmat sehat. Mantong neubi keu geutanyoe nikmat waras pikeran. Mantong neubi geutanyoe keuseumpatan tameuudeb, tameununtut, hingga jeuet keu amal tambahan bagi geutanyoe untuk beukal keu akhirat. Seulaweuet ngon saleuem sama geutanyoe mandum tameudoá bak Allah seunantiasa beuneupeutroh keupada Allah, keupada Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga beugeubi keupada keuluwarga dan sahabat beuliau nyang seunantiasa mendampingi beuliau daripada awal hingga akhir hayat beuliau ataupun wafatnya Rasulullah. Dan juga kepada ulama tabi', tabi' tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaakhirin, dan ulama muktabar, juga kepada ulama nyang mantong sajan geutanyoe. Ulama nyang mantong sajan geutanyoe adalah sebagai lampu tatkala geulap, disinan kheueh tamita teumpat peutrang. Tatkala geutanyoe hana muphom, keunan bak ulama geutanyoe peutoe. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan kaum muslimat nyang dirahmati lé Allah. Alhamdulillah, neubi lé Allah bak malam nyoe ka dapat geutanyoe meuduek deungon maksud nyang ka mungken na dalam até geutanyoe. Nyang maksud, kon maksud dakwah kah? Kiban mak, peue reuncana kalon dakwah ataupun memang acara bagi-bagi hadiah? Oh, tiga. Kiban teungku-teungku ubit? Ha, teungku ubit. Sang meuri garang, ha? Seunang wak bunoe uroe, ha? Na seunang? Alhamdulillah. Ha. Takalon cukup ceria-ceria. Umi pi mak-mak lôn tuan pi cukup ceria. Nyoe pasti na sesuatu. Ha. Pakon, ho teungku-teungku ubit belek, lôn tanyong bak ureueng droe. Pakon seunang that? Pakon teungku ubit? Ha? Oh, na kado nyan seunang. Seunang malam nyoe kuat seunang bunoe uroe. Kiban, kiban? Oh, seunang wak malam nyoe. Umi-umi, pakon garang hi seunang? Pakon seunang? Peue wak bunoe uroe ataupun wak malam nyoe? Dua-dua. Ha. Brat bunoe uroe? Ha. Oh, sama cit. Alhamdulillah, neubi lé Allah tameulakée bék ujeuen, ha? Bék ujeuen. Nyang keu lôn dong siat mantong mewakili daripada Abu di balée. Ha. Jadi, kata-kata penghormatan ulôn tuan, kata takziman wa ikraman ulôn tuan kepada Abu selaku pimpinan balée nyang mulia nyoe, hana lôn teupeue nan. Moga-moga beuneubi lé Allah Abu senantiasa dalam keadaan sehat. Juga kepada dewan-dewan guru yang senantiasa neudampingi Abu dalam membimbing geubina aneuk-aneuk geutanyoe. Ha, geubina. Deungon susah payah takala neubeurangkat, kadang-kadang neutinggai rumoh, neutinggai umi di rumoh, neujak peurunoe aneuk geutanyoe. Maka seunantiasa geutanyoe tameudoá bak Allah. Droeneuh nyan gurée-gurée, abu beserta umi beuseulalu dalam keuadaan sehat. Juga kata penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik, Abu Imum Gampông Alue Keutapang nyoe, juga kepada Teungku Sekdes nyang bunoe ka lheueh neuék, ha, ka lheueh neukata-kata sambutan, sang hana teupeue peugah lé, ngon neupeugah lé Abu Sekdes bunoe, ka abéh mandum teukumpol. Ka abéh mandum nyang neupeugah lé Abu Sekdes nyang sép paih, ka nyoe lagée ka nyan peugah. Ilôn reuncana nyan cit meuneupeugah. Dan juga kata takziman wa ikraman lôn tuan kepada ayah-ayah ulôn tuan, dan juga kepada abi-abi, juga kepada umi-umi, juga kepada santriwan dan santriwati yang selalu neurahmati oleh Allah. Nyoe bak malam nyoe lôn dong sejenak untuk lôn peunuhi undangan Abu. Ka lheueh lôn peugah Abu hana teuoh peugah. Neudong laju siat. Jeuet lôn peugah meu-15 minét. Nyoe mi bék treb that, padum minét tadong 15 kan ka sép. Ka sép ka? Ha. Kiban Teungku weuet jeuet 15 minét ka? Ha. Ha. Nyoe mantong ka 10 minét. Sampah ukeue kudong. Sampah ukeue, meunyoe kudong ukeue sang nyoe ka gran bacut. Nyang ka nyanyi inoe ka beureh? Pilih kadang kena foto. Umi dan ayah lôn ban mandum dan aneuk-aneuk ulôn. Alhamdulillah, geutanyoe bunoe uroe ka lheueh sama-sama tabantu, ka nyoe. Putra-putra bantu, putra bantu. Tabantu tapreh jamé, ka nyoe? Na preh jamé nyoe ka? Ah, preh jamé. Di umi-umi ka lheueh neupeugét makanan-makanan neuba keu jamé. Pasti watée neuba na tujuan. Keu putra neuniet watée neuba bunoe-bunoe peue keuneuk khanduri ataupun keuneuk peurasa na mangat makanan lôn peugét. Na lagée nyan kiban? Kiban cit neuniet? Khanduri keupang ulée nyoe nyang ka beutôi. Khanduri keupang u. Jadi deungon demikian seunang karena geutanyoe tasambot ataupun taperingati lahirnya Nabi. Nyoe, lahirnya Nabi. Ha. Kadang na. Dalam, ha. Nyang taperingati lahirnya Nabi, Nabi soe? Nabi soe? Nabi geutanyoe, nyang kalon geuteupeue nyan soe peurunoe. Droeneuh mi ataupun Abi-abi na. Abi. Soe nan Nabi geutanyoe? Nabi Muhammad. Nyan kapah. Nyoe memang kapah lawan. Nyan pat geupeurunoe, i rumoh sikula atau i rumoh beuet? Jeuet, jeuet. I rumoh sikula peue geupeurunoe phon? Teumuléh, teumuléh. Na geupeurunoe Bapak Budi, Ibu Budi? Hana. Oh, hana saban ngon lôn jak jameun. Ilôn jameun geupeurunoe, tapi rahat hana tusoe nan lom. Ha, geupeurunoe ini Budi. Ini Bapak Budi. Watée ka rayeuk teuingat lôn, teuingat. Soe nan Bapak Budi? Soe nan sampoe hak uroe hana meusoe lom. Teungku-teungku na teuingat? Soe nan Bapak Budi? Kon Bapak Budi geutanyoe. Nyoe Bapak Budi bak buku. Enteuk kan pike Pak Budi geutanyoe kon, kon, kon Pak Budi. Nyoe nyang geupeurunoe rumoh sikula lôn jameun. Ha? Tapi, na tanyong sigoe teuk nyoe. Na tanyong beuh, barangkasoe jijaweueb. Nan ayah Nabi geutanyoe soe nan? Abdullah. Ya, ni kalon, ni kapah. Ibu Nabi siapa nama? Aminah. Abdullah siapa, soe aneuk? Abdul Muthalib neukalon mak, trok bak nèk Nabi geutusoe. Nyan, trok bak nèk Nabi. Nyan watée peuhafai mak kon jeuet neuk cikheun. Kon meunan ladôm hana teumé peureumeun. Watée geuhafai nyoe singoh beujeuet. Muhammad aneuk Abdullah. Abdullah aneuk Abdul Muthalib. Abdul Muthalib aneuk Hasyim. Hasyim aneuk Abdul, kok hék peuhafai? Na tes peuhafai mi rumoh? Na? Kadang-kadang bak peuhafai nyan, roh meudeuet. Kadang-kadang sicut niet sigoe. Nah. Tapi watée takalon ka jeuet, ka jeuet, alhamdulillah. Ha, nyan mak lôn nyang bahagia, abu-abu lôn, aneuk-aneuk lôn. Siat, siat, siat aneuk beuh, siat beuh. Teungku neupeugah haba. Jeuet, jeuet, jeuet. Ha, peugah haba, nyoe peugah dua krek lé. Nyan nyang ka takhanduri nyan hana teuboh. Hana teuboh. Nyang neubi khanduri kareuna wab peue nyoe? Memperingati Maulid Nabi, lahirnya Nabi. Cukup rayeuk pahala. Pulom bunoe ureuëng meuzike geupajoh makanan geutanyoe. Kareuna meunyoe taneuk kalon seulaweuet kon geutanyoe phon kheun seulaweuet. Soe phon kheun seulaweuet? Soe meuseulaweuet keu Rasulullah? Ha? Syekh. Kon syekh, hai. Nyang phon meuseulaweuet keu Rasulullah, yaitu Allah sendiri. Lalu malaikat. Ka nyang meunan. Allah neuyue geutanyoe seumbahyang. Allah na neuseumbahyang? Na mi? Hana. Allah neuyue boh tanyoe zakeuet. Ka nyoe, neupeuwajéb zakeuet bagi ureuëng nyang ka mampu. Allah Taala na boh zakeuet? Hana. Allah Taala neuyue meuseulaweuet bak geutanyoe. Nyang namun Allah Taala duluan nyang berselawat keu Rasulullah. Juga malaikat berselawat keu Rasulullah. Nabi Allah Adam juga berselawat dan mandum-mandum nabi pernah berselawat kepada Rasulullah. Dan Allah, malaikat neupeumulianya Rasulullah. Geutanyoe makhluk Allah. Geutanyoe makhluk Allah nyang sempurna. Han tatem meuseulaweuet, sungguh itu mendapat kerugian. Watée lahé Rasulullah, watée lahé Rasulullah, Nyan rahmatan lil alamin, rahmat bagi sekalian alam. Kon nyoe meunan? Dalam riwayat neupeugah, lahé Rasulullah, binatang-binatang juga menjadi rahmatan lil ala-, Watée uroe lahé Rasulullah, binatang hana jadeh meupaké mi. Hana jadeh meupaké. Pakon? Karena iteupeue lahénya Rasulullah. Meunyoe lahé geutanyoe, peue meupaké binatang ataupun ipiôh? Meupaké. Kadang-kadang teukeujot mak bidang, gara-gara mie keumeukab ié. Hah? Nyang namong mi cukup mulia droeneuh, makanan nyang neupeugöt nyan, nyang neupeugöt nyan makanan neusajikan keupada ureuëng-ureuëng nyang mendengar seulawat, keupada ureuëng-ureuëng nyang meuseulaweuet. Cukup mulia droeneuh. Di kamoe cuma puwoe beulanja, meurumpok fi cit. Meurumpok fi, kok seunang até trok abu-abu, teungku-teungku geupajoh makanan. Bék yo-yo neumulut thon ukeue beurayeuk lom. Beurayeuk. Bék na ulôn cit lôn, hai, teujadong. Beurayeuk ju beurayeuk. Nyoe uroe nyoe, alhamdulillah. Rayeuk, rayeuk uroe nyoe. Ukeue beurayeuk lom. Nyan mi beurayeuk beuék ju kaméng sapo-sapo. Ha, beugarang lom, teungku takalon nyang gron. Meunyoe lôn nyoe keu meunan. Keu amanah wali, beukheun mewakili abu. Abu pandai meuting geudong, ka keuh geudong lôn sa. Neuk. Oh, nyan, neuk mara di sagoe. Neuk. Nyan kiban teumatéh. Ha, meusigoe watée geuseuôt mi. Itanyoe dua i rumoh watée tahôi. Ho keuh keunoe kaya siat. Meumupat idang nyoe, tapi wak keunong awi. Nyoe neuk, nyoe wak keunong awi. Wak keunong awi, meuhana disiplin. Pak geupeuduek lé abu, lé abu. Ha, hana teumatéh. Kami abu ban mandum nyang bahagia. Neubi lé Allah sedemikian rupa geutanyoe ka tasambot, ka taperingati lahirnya Nabi. Padahal geutanyoe deungon Nabi hana meurumpok. Deungon beureukat gurée-gurée, deungon beureukat ulama, teutapi geutanyoe teukeunang, geutanyoe dapat meungeunangnya Rasulullah. Dapat taturi Rasulullah deungon riwayat nyang neuceurita oleh para ulama. Maka meunyoe geutanyoe hana meurumpok ngon ulama, meurumpok ngon teungku, inoe i gampông nyoe, watée tajak beuet, watée tajak beuet neuceurita riwayat Rasulullah, sang meunyoe taneuk ceurita lahé Nabi hana payah ceurita, ureuëng nyoe ka jeuet ceurita. Jeuet keuneuk kan? Ataupun taceurita biôh ujong. Meunyoe taceurita abéh-abéh, peukheun abéh watée singoh beungoh payah tawoe. Singoh beungoh payah tawoe, neuduek, neuduek. Jeuet, jeuet. Meunyoe neukheun, neuduek, tinggai droen kawoe lôn. Payah meunan. Enteuk ladôm geupeugah, duek. Nyan duek droen, lôn awoe ju. Ha, jeuet. Dong, hai duek dong. Ka. Mi ban mandum. Nyan adalah amalan-amalan nyang baik, teumasuk amal tambahan bagi diri pribadi geutanyoe ban mandum umat Muhammad. Tapi dalam hal nyan, han meumada deungon demikian rupa. Karena banyaknya tanggung jawab terhadap diri kita. Baik itu tanggung jawab dengan Allah Ta'ala atas diri pribadi ataupun di atas keluarga geutanyoe. Ya. Apalagi geutanyoe abu, geutanyoe seb le tanggung jaweueb. Teutapi lôn sangat kagum keupada abu di balée, gurée-gurée di balée sangat kagum. Geutem peurunoe aneuëk geutanyoe. Padahal meunyoe takalon dalam huköm, nyoe jika huköm bacut, neuk, neuk, nyoe bacut beuh, neuk peugah keu ureuëng droe, han beungéh kah? Meunyoe dalam huköm neupeugah, tanggung jawab atas wali mengajarkan anak dan isteri. Soe peurunoe? Soe peurunoe? Soe wali droeneuh? ayah. Tapi di abu geutem peurunoe, geupék-pék bleuet adak teungeut geusiat nyang aleh ba nyang geupeurunoe. Aleh ba, aleh ba. Ta, ta gakheun, sa. Na meunan lagèe nyan. Na? Aleh gakheun, ba hai teungku, sang-sang iji ba ukeue. Aleh, aleh. Aleh teungku. Ya. Jikheun aleh, ba teungku. Na meunan lagèe nyan, sabab ilôn na keunong-keunong giliran peubuet aneuk aleh ba. Lagèe nyan, meunyoe geuakai sigoe-goe, ka keu gèt. Meunyoe sigoe-goe hana paih, ka keu meunurot nyan. Tetapi dengan susah payah, mereka hingga dengan sebab, sebab peue? Sebab geutanyoe wali ataupun mak dan ayah sayang kepada gurèe, maka neubi lé Allah aneuk nyan carông. Aneuk nyan carông dan beureukat ileumèe. Nyoe lôn ngieng jeuem bèk trép that teuk, peue geukheun? Neubeudôh droe tinggai lôn sidroe nyoe. Ha, nyoe kalon-kalon jeuem. Ka? Nyoe meunan mi geupeugah kan? Adak watèe-watèe taék beuet keunan geupeugah. Bahwa aneuk geutanyoe nyoe wajéb tapeurunoe. Soe peurunoe? Ayah. Ayah kadang-kadang neujak mita beulanja. Geutinggai bak geutanyoe mak, kan nyoe? Bak geutanyoe mak. Tapi dalam hal demikian ateueh keuluwa ateueh geubi iradah lé Allah keupada abu inoe di balèe, deungon geuiradah lé Allah ka nyan kuasa untuk geubantu geutanyoe, maka glah keuwajéban. Teungku, mi, umi, bak umi nyang toe, abu jiôh bacut. Umi, padum boh na nyang ka neupeubeuet ka troh mahli? Padum boh? Gohlom na, nyoe ka jeuet mulai. Karena wajéb ateueh wali, ya. Ha. Jadi dalam hal demikian abu di sinoe kadang-kadang takkala geuwoe aneuk, geupeugah abu ka geupoh lôn, abi ka neupoh lôn, gurèe ka neupoh lôn. Nyan teugantung bak geutanyoe, Teungku. Kon Teungku wajéb peubeuet aneuk geutanyoe, teutapi geutanyoe ayah. Óh lheueh nyan lazem lom di geutanyoe. Hana tateupeue ateueh aneuk nyang ka geupeurunoe 4 thon, 5 thon ka carông ka jeuet beuet Quran mulai aleh ba tajok. Nyang geumupake masa aleh ba Teungku deungon aneuk geutanyoe, hana tateupeue. Tateupeue salah biôk, wab leumpeuet geupoh. Wab leumpeuet geupoh. Ka di geutanyoe ka jeuet keu radio brôk. Op-op keunoe, op-op keudeh. Hana tateupeue meunyoe teukeudi maté geutanyoe jih baca Quran, wab Quran neupeurunoe lé abu i balèe. Ka di geutanyoe keunong poh aneuk. Ka jiceurita bak geutanyoe keunong ubé paleuet. Jipeugah ubé bleuet bak rueng teuka. Jipeugah geupoh ngon kayèe ka leumpeuet trok u rueng. Meunan-meunan model. Nyan payah tilek jak tanyong. Jak tanyong. Bèk cok aneuk tingku aju ba u laén, Teungku. Nyan peurunoe beutuha jeuet. Meunyoe memang carông magun, watèe tuha tukang magun bak khanduri gob. Meunyoe carông mupake, watèe rayeuk tukang mupake ngon teutangga. Nyang beureukat ileumèe jih rayeuk jih ineuk peubeuet aneuk hana pakon, karena hana keubeureukah daripada ilmu tersebut. Maka mi, abu ban mandum, nyan aneuk geutanyoe, cara nyak beureukat ileumèe, cara nyak beureukat ileumèe adalah neuteu'oh, beuneusayang keu Teungku. Kon makna sayang jak tingku, jeuet keudik-keudik Teungku, bèk meunan, kon meunan. Adak keumukoh, keumukoh, ha, keumukoh. Tingkat padé sikhan tem taba keu abu. Takheun na breuh-breuh lagèe meurot nyan. Geuneuk jak malam tulak kafarah. Malam tulak kafarah. Tulak kafarah, han jeuet geujak aneuk geutanyoe. Tem-tem breuh, tho ju lam rumoh. Tulak kafarah aneuk geutanyoe, geuneuk jak uroe aneuk geutanyoe. Itanyoe panen-panen padé, hana teupeu ajok keu gobnyan bacut. Sayang teupeu, sibrat sayang. Tapi geupeugah tasayang keu teungku, deungon sesuatu tajok keu teungku seunang até, meunyoe teungku seunang até, aneuëk geutanyoe beureukat iéleumé. Beureukat iéleumé. Uroe raya, uroe raya mi, padum ôn sapo na neujok ija keu teungku? Padum ôn sapo? Na, na, na. Cit peuingat jaroe sigoe nyang na. Nyoe jok. I teungku bak geuduek inoe ija-ija krong beukah. Wak geubeuet aneuk tanyoe. Geuseuk lé, pup lé geuseupot jaroe. Oh, wak batat dah batat ka? Oh, pané saboh-saboh lokal 15. Itanyoe peuet i rumoh meunyoe teukeudi geuyue bak geutanyoe geukheun lé abu nyoe neupeubuet keudroe maséng-maséng sibuleuen sapo i rumoh teujalok lôn. Meunyoe kon teungku ubeuet grup Rajinla teuntèe geutanyoe payah grup Rajinla. Sang meunan. Na, na neuti peubuet watèe pri puasa. Sang hana leubeh lhèe goe ka seumeungeup, dah hana teungeut pih seumeungeup. Oh. Ka kheun laju, teungeut mak. Ka kheun laju sigoe teuk, teungeut mak. That tapasai klik. Meunyoe memang paih geutanyoe gadôh klik, tatayue beuet. Cutiet, cutiet, duek cutiet. Gadôh klik, watèe teungku poh beungèh teungku. Nyoe geutanyoe leubang asoe. Nyoe gob poh jeuet, droe teupoh jeuet. Sabab droe teupoh, peue geukheun, meunyoe teungku poh geupeugah lé gurèe. Han jipajoh bak caleuet geupoh lé teungku, han jipajoh lé apui nuraka. Bak caleuet tanyoe poh lôn teujalok, ku awai kon lé rungkôm lé apui nuraka. Nyan jeuet poh bak teungku, ngeungem-ngeungem deuek bak rueng. Nyan pakat. Ha, tiban-tiban na reuncana bèk pajoh lé apui nuraka? Hana? Meunyoe reuncana bèk pajoh lé apui nuraka, jeuet poh bak teungku bak tiga. Hana geujak poh teungku meunyoe hana batat. Umi banmandum dan abu yang dirahmati Allah. Geutanyoe nyoe adalah geupeutanggong jawab lé Allah Taala. Teutapi deungon deumikian lagèe bunoe uroe, walaupun lôn hana lôn kalon, lôn kalon wajah ceuria-ceuria sang umi dan abu dan teungku-teungku bandum seunang. Teungku abu pih nyoe pih seunang. Kalon ceuria, berarti na neubantu. Lagèe nyan nyang taharap. Bèk gadôh, peugöt droe keu radio brôk. Ôk keunoe, ôk keudeh, nyang teungku hantom beutôi. Neupeubeutôi, nyoe geutanyoe payah peubeutôi teungku. Abu banmandum. Nyang peurtama geutanyoe beutateupeue dilèe. Oh, siap-siap beuh. Payah gampet igoe bacut. Walaupun lôn ngon abu tuha abu disinoe, tapi lagèe meunurot nyan, ureueng bibinoe cit tu. Abu banmandum, nyang peurtama keupada abu, umi neudeungoe lé, ha? Neudeungoe lôn cikot ngon abu walaupun jiôh. Abu banmandum. Tanggong jaweueb geutanyoe hanya seubatas seusudah kawin dan beuranak, meuaneuk. Kon dit nan. Nabi neukheun daripada riwayat Abu Hudzaifah, peue neukheun, "Fitnatur rajuli fi ahlihi wa malihi wa nafsihi wa walidihi wa jarihi." Nyan neukheun lé Nabi. Nyang peurtama, ujian bagi geutanyoe ureueng agam. Nyoe abu nyang nan deungoe. Ujian nyang peurtama ateueh geutanyoe adalah ngon ahli keuluwarga. Geutanyoe mi ka nyoe ahli. Ahli daripada suami geutanyoe ka nyoe. Ya, ahli. Maka wajéb di ateueh ureueng agam, gara-gara geutanyoe ureueng inong dan aneuk, adakala droeneuh nyan tamong syeuruga ataupun tamong nuraka. Takalon. Nyang peurtama, wajéb ateueh ureueng agam untuk peurunoe peurumoh dan peurunoe aneuk, beurasyid peurumoh dan beurasyid aneuk. Makna rasyid, mengetahui tentang ilmu agama. Beumalem, beumalem abu. Beugeuteupeue, ya? Sebagaimana wajéb peurunoe tauhid. Ha. Dan karena ureuëng inong pun adakala ureuëng agam, jeuet tamong nuraka. Pakon mi? Na sayang keu abu, keu teungku, keu yah cék atau meukeun pih? Na sayang, sayang keu? Payah neupeulihara bék sampai hana meurumpok singoh geutanyoe ngon gobnyan dalam syurga. Payah neupeulihara. Neutaát barang nyang geuyue, neubakti neupatéh barang nyang geupeurintah. Beuneupatéh. Dan abu, mi meunyoe hanjeuet neupeubeuet keudroe rumoh, jak jok beuet bak teungku. Han geutem teungku, wajéb peu-upah. Soe peu-upah? Wali. Soe wali geutanyoe nyang agam. Maka mi neubantu kamoe agam. Inoe na majlis kan? Na majlis di gampông, ha? Ha. Neujak. Beuneujak. Walaupun abu hana geuyue. Walaupun hana geuyue na, ha. Sinyak na geuyue jak beuet lé mak. Meunyoe hana jak na geupoh. Geupoh, alhamdulillah. Alhamdulillah geutem poh. Na brat. Maté geupoh. Jeuet, jeuet, jeuet geutem poh. Ha? Watée geupoh na neuklik. Tiban cit? Neukhém. Oh, tuah that-that aneuk droe. Geutem khém dak ilôn, lôn klik meunyoe geupoh. Dah, nyan mi. Wajéb ateueh geutanyoe ureuëng agam untuk peurunoe ahli keuluwarga. Peurumoh wajéb. Bila hana tiap-tiap hari, dalam seminggu itu satu kali wajéb beugeujak beuet. Meunyoe hana peurunoe keudroe rumoh. Nabi neukheun dalam hadis nyang laén, "Wa tarkut ta'allumi kabiratun." Saboh saah tinggai tuntut ilmu, leubeh that rayeuk dosa. Saboh watée mi, droeneuh tinggai tuntut ilmu, abu ka geutuléh lé malaikat. Geutuléh, kareuna droeneuh hana na halangan uroe nyoe jak u blang, hanjeuet keu alasan ngon Allah Taala. Hanjeuet keu alasan. Nyang meunamun wajéb jak, hana tieb-tieb uroe, hana tieb-tieb malam, lam siminggu sigoe. Wajéb jak. Kareuna pimpinan gampông leupas deungon Allah Taala kareuna ka geupeugét majlis. Tinggai teuk wali, ureuëng agam, suami geutanyoe untuk geutanyoe. Mi, umi ban mandum. Beutagaséh dan geutanyoe di antara laén dosa nyang paleng bahaya, teupeue dosa nyang paleng bahaya? Nyan, dosa geutanyoe ureuëng inong wab beukeukalan deungon dosa nyang keucil. Geubiarkan lé abu. Ka kheueh, tanyoe meunoe maksud jih. Watée uroe lagée biasa irama droe teuh. Tateubiet di rumoh. U luwa, tajak peue ataupun tapeumaén aneuk miet, ya. Jilbab hana tapakée, ôk teuh meunan lagée ôk mak lampir, meunan laju. Meuseumeunan. Ha? Nyan maksiet. Tanpa tasengaja itu maksiet. Berkekalan dengan demikian, suami geutanyoe neubiarkan tidak pernah menegur dan hana pernah geudra geutanyoe, geupoh geutanyoe karena tapeubuet maksiet, maka ureuëng agam nyan pernah geukheun. Dayus. Hana rayeuk buet dayus. Dan ureuëng inong nyang buka aurat, takala dikalon lé ureuëng agam laén nyang kon mahrem, singoh uroe dudoe, neugantung ôk dalam neuraka dan geuplé ié su'um dari neuraka bak ulée hingga mendidih. Nyan pike keudroe mantong. Karena dalam saboh riwayat, Rasulullah pernah menangis dikarenakan mengingat umatnya. Lôn cerita biôh, beuh? Ha. Saboh watée, Rasulullah ka na aneuk, na aneuk Rasulullah ka? Soe nan? Soe nan aneuk Rasulullah? Ya, nyang seulamat. Soe nan, soe nan? Fatimah rot tuwoe geuh. Ka tuwoe nyoe? Engka, ka, ka. Galom, galom tuwoe jih. Fatimah. Fatimah ka na suami neuh. Soe nan, soe nan rot? Soe nan, soe nan? Soe nan, soe nan meulintèe Rasulullah? Abdul Muthalib soe? Oh, Saidina Ali. Ya, saya jawab, saya jawab. Oh, jeuet, jeuet, jeuet. Saidina Ali. Ya, Saidina Ali. Bak saboh watèe Siti Fatimah rindu neuh keu Rasulullah. Neubeudôh neubeurangkat deungon Saidina Ali bak rumoh Rasulullah. Watèe neujak neutôp-tôp pintoe. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Neutanyong lé Rasulullah, neujaweueb lé Rasulullah, "Waalaikumsalam." Soe nyan? Fatimah. Ngon soe? Ngon Ali, ya Rasulullah. Nyan di Rasulullah geutanyong ngon soe. Itanyoe ban su pintoe tuk, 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 soe nyan? Lôn, Mak Rabiah. Ka tamong, ka tamong. Hana tatanyong ngon soe iwoe, padahai ka lheueh tapeukawen ngon nyan. Hana tanyong ngon soe. Ka tamong, ka tamong. Karena Rasulullah, meunyoe Fatimah geuwoe sidroe geuh tanpa Ali, han neubi tamong lé Rasulullah u rumoh nyan. Han neubi tamong, neukalon, neukalon. Rasulullah han neubi tamong Siti Fatimah sidroe geuh. Takalon geujak bak Rasulullah, han geubi tamong meunyoe sidroe geuh. Maka geubuka pintoe lé Rasulullah. Geubuka pintoe, geutamong. Ha, tamong Fatimah ngon Ali. Neukalon lé Siti Fatimah. Neukalon Rasulullah neuklik, beutôi-beutôi neuklik Rasulullah. Neuklik. Jadi watèe neuklik Rasulullah neutanyong lé Siti Fatimah, "Ya Rasulullah, pakon seudeh ya Rasulullah? Neupeugah bak kamoe peue teuma nyang menyebabkan Rasulullah seudeh. Peue teuma nyang menyebabkan keususahan padamu ya Rasulullah?" Neuseuôt Ali, "Ya Rasulullah, andai kata ada sesuatu yang bisa kami tanggung, maka biar badanku yang menanggung akan keususahanmu." Karena Rasulullah neumo, neumo. Maka neukheun lé Rasulullah, "Wahai Fatimah dan Ali, kon lôn klik karena beuban tuboh lôn, ya Ali dan Fatimah. Teutapi lôn beuseudeih, lôn meungingat akan umat lôn, takalon lôn mihreuet u langét manyang. Bak watée nyan neupeuleumah lé Allah Taala saboh kawöm nyang teungoh neugantung ôk neuh dalam neuraka dan geuplée ié neuraka nyang meundidih. Dan geukalon dan lôn kalon saboh teuk kawöm nyang geutarek lidah lé Allah Taala dan geupasoe ranté dalam babah. Kan dua boh, bunoe cerita saboh nyoe ka dua boh meuteumé. Nyang saboh teuk soe? Beutôi soe? Ureuëng nyang peusakét até lakoe deungon lidah. Deungon peue? Deungon lidah. Nyan mi, hana peue-peue, nyang peureulée nyoe lagée biasa laju. Ha, nyang peureulée nyoe lôn peugah fadilah mantong. Fadilah. Na geuwoe lakoe tadong laju. Putra neupo, peue ata neuba nyan po? Nyan bahasa po? Meuteuk lam até. Meuteuk lam até sakét. Sakét nyang sakét dah? Ha, nyan ban. Maka meunyoe lagée nyan deungon lisan nyang geutanyoe peututoe, nyang geutanyoe tutoe nyan, maka uroe dudoe nyan ban neuazeueb lé Allah. Oh han, meunyoe han taubat, nyoe peureulée bék. Ka nyan. Di antara laén na lom geutanyoe desya deungon suami, tateubiet dari rumoh tanpa izin suami. Nyan uroe dudoe pun geutanyoe geuhuköm lé Allah. Geukira geutanyoe durhaka deungon lakoe. Oh, na kulakée idin. Lakée idin thon nyang ka lheueh thon 2000. 2021 na meulakée, galom, sabab ka sigoe geuidin. Han item. Watée neuk teubiet na, watée neuk teubiet na, mi watée teubiet. Neuk teubiet, tajak inoe keudeh. Upu, Pantu Breueh, Pantu Breueh. Ha, Pantu Breueh. Tajak keudeh. Ha? Honda jikana i rumoh. Treng, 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 treng keudeh. Geuwoe Abu i blang tanyoe hana ho keu ho mak keu nyak. Oh, ho mak keu nyak. Nyak ho mak keu ka geuteubiet. Ho geujak hom. Iteuka ju lam até. Meunyoe ka tuha teuh itenggai, ijak hana ipeugah-peugah lé. Untông hana geukheun, hana geuniet lam até, peue ka imita linto barô. Nah, untông hana meunyoe meunan ka payah taklik. Teuh tawoe neukira laju hana payah pakai ileuem. Beulangong bak ulée laju. Ha, nah. Jadi nyang demikian, oh jiôh ka nyan hana geujak keureuja telepon. Abu, belom jinoe mangat. Klik, klik, klik. Ha, halo, Bu. Nyoe. Kiban. Ilôn pun bloe campli, neubloe sa aéro nyan. Ka teubiet ka bloe ju. Jeuet, jeuet. Berarti kana isi. Terkecuali neujak tuntut ilmu, maka bék peugah, "Oh, meunyoe lagée nyan huköm hana bebas." Hana bebas pakri udeb kamoe inong. Bebas, Teungku. Tabeudôh itanyoe na majlis taklim. Majlis taklim. Nyan tabeudôh tabeurangkat laju tajak beuet. Na payah tapeugah? Hana suah tapeugah hari. Hana suah hari. Meusti geutam. Bék gaya beuet uroe nyoe yeh sinyak iklik. Abu neujaga droeneuh, urusan droeneuh, giliran droeneuh hari ini. Giliran droeneuh ci cuba jaga that meudua jeuem. Meudua jeuem neujaga siat. Ha, ilôn kudeh abeuet. Bék ka jaga kah, mana neupeubeuet droeneuh. Jeuet peugah, jeuet hana tapeugah untuk tajak tuntut ilmu. Meunyoe teukeudi memang neuingkar, maka geutanyoe geupeugah dalam kitab, yaitu nusyuz. Bék bacut-bacut geutanyoe kali. Bacut-bacut meupake ka muproh pingan dua boh. Ka hana sayang neuh lôn lé, neutaleuek keudeh lôn, hana peue lakée taleuek. Neuraka, neuraka liah. Soe pajoh? Liah. Meunyoe galom geupeuamphon dosa lé suami, maka geukheun deungon nusyuz. Ureuëng nusyuz hana meuteumeung syuru. Jangankan syurga, bée syurga hana meuteumeung. Hana meuteumeung. Hana meuteumeung. Nah, hék ibadah. Sembahyang, puasa, bersedekah dan sebagainya telah kita berbuat. Ka lheueh geutanyoe peubuet. Tiga kali tuyek bahasa Indon. Ka lheueh geutanyoe peubuet. Tinggai sipeu teuk karena suami teuh hana ganteng. Hana tem bakti. Nyan ngon nyan, mandum-mandum tinggal dulu. Hitung-hitung masalahmu dengan suamimu. Nyan ahli lé. Maka geutanyoe abu, umi wajéb neuyue jak beuet. Geutanyoe mi, aneuëk nyang geutinggai di rumoh takalon gobnyan geubeurangkat geujak keureuja, geutanyoe seulaku peuganti daripada ayah, wajéb yue jak beuet meunyoe na reuncana sama saban tatamong dalam syuruga. Neuk? Neuk? Memang wajéb. Na reuncana tamong syuruga? Jeuet nyan. Meunyoe reuncana tamong syuruga, bakti keupada mak dan watée geudhôt-dhôt, bék bantah-bantah. Bék bantah beuh. Ha, bék bantah. Ha. Insya Allah hana bantah-bantah mak kan? Paléng-paléng geujak u timu taplueng u barat, nyan biasa. Nyan mi. Jeuet tameucikot keu nyan meutai leubeh, oh. Leubeh tameucikot. Nyan nyang peurtama, ahli bagi geutanyoe abu. Istri geutanyoe wajéb jak beuet. Wajéb. Dan bék na di geutanyoe iktikeuet dalam até watée saáh ikah sabe-sabe ka jak beuet. Akai geumantong lagée sot. Hana ubah, ka jeulaih kiban geuneuk ubah akai. Seudangkan nyang geubeuet fikah ngon tauhid, urusan ngon layan lakoe. Maka neupeubeuetlah teuntang bab masalah ureuëng inong untuk bakti keupada lakoe. Jeulaih. Geubeuet fikah, tauhid dan tasawuf. Kan nyan tabeuet. Nyan tabeuet kan? Sedangkan bab nyang peureulée adalah untuk bakti kepada lakoe. Tabeuet bab-bab fikah nyan sigohlom kawin. Meunyoe ka kawin, karena amalan nyang geutanyoe peubuet deungon seubab durhaka deungon suami geutanyoe, maka laén luput ataupun binasa. Mak banmandum nyang meutuwah, abu nyang berbahagia. Neuk, nyang bék harab lagu. Lôn lagu hana meukeunong lom. Hana nyang lôn hafai, hék hafai lagu hana jeuet lom. Hana, nyoe mi meusti dikeudi bah lagu saboh Walid. Hana. Hai tem. Keu hai tem hana jeuet lôn hafai lom. Lôn hafai, lôn hafai, galak lôn cit lagée teungku, lagée teungku jih keu meunoe. Lagak lagu. Ka. Nyang keudua bunoe wa malihi. Wa mali, putra wa malihi, yaitu harta bu, harta droeneuh, mi, umi, droeneuh beundahara lam rumoh ka nyoe. Bak geutitip péng lé abu. Ha, adakala le ataupun dit, adakala hanseb ataupun leubeh, ka nyan meunan. Ha, nyan harta nyan u abu, nyan adakala jeuet keu fitnah bagi geutanyoe. Di abu mita rezeki, umi cala-calo di dalam blang mita rezeki keu soe? Ha, keu aneuk keu lôn geupeugah. Keu aneuk, neuk, mak ngon ayah geumita rezeki keu droeneuh. Ka nyoe, beungoh geubi péng, malam jak beuet geubi péng, na geubi péng? Na, alhamdulillah. Nyan mi, abu nyang ka neubi nyan keu kamoe nyang ubit-ubit adalah seudeukah. Nyoe, gobnyan ureuëng jak beuet geubloe ié grah geuh. Nyan ié nyan bék lé le saboh tugok tabi ié keu ureuëng beuet, keu ureuëng tuntut ilmu seb rayeuk pahala. Eunteuk neupeugah lé abu dubna pahala geutanyoe bi keu ureuëng beuet. Neuniet seudeukah, teuma nyan kon wajéb, nyoe wajéb. Wajéb kira nafakah bagi geutanyoe ureuëng agam. Teutapi taniet seudeukah. Nyak, nyan watée geubi bi péng nyan bék reuncana jak bloe rukok. Na deungoe? Ha, bloe keurupuk-keurupuk. Ha, bloe keurupuk, bloe miso. Pat neubloe? Panton. Pajan tabeuet, pajan tabloe. Oh, singoh. Bloe miso neubi jajan uroe malam nyoe tajok, singoh ka bloe miso. Jeuet cit nyang ka beureh deuh. Ka. Ka lheueh daripada demikian, maka harta demikian nyang ka tamita. Entah infak abu tapergunakan bak sebaik mungkin. Mi tapergunakan bak teumpat sebaik mungkin. Di mana geutanyoe ka tateuoh? Di antara laén bak masjid, di antara laén u meunasah teumpat ibadah, di antara laén u balée teumpat ibadah, tawakaf. Nyak na keu beukalan, beukal keu geutanyoe uroe akhirat. Peulom lagée geutanyoe nyoe, sang lôn rasa ka seumpit. Seumpit. Ha, ka seumpit teumpat. Adak meujeuet kon tapeurayeuk sama-sama, pi aléh u blang pi luwah. Na meujak u blang meulhée mah sapo ka nyoe? Na, na, na. Alhamdulillah. Nyan zakeuet. Meunyo tapeuluwah inoe na pat peuluwah sang, i tanoh blang upah luwah sampéng. Mi, neurayu abu bloe tanoh nyan, tapeugét bilék-bilék. Malam geuéh inoe teumé seumayang suboh. Bék susah abu sideungoh-sideungoh mantong, beuna susah sigoe teuk bak geupeugoe aneuk geutanyoe suboh. Na cara? Hana cara. Kalau hana cara. Beuna cara, tabloe tanoh nyan. Harta nyang ka na, tapakat ngon abu tabloe meulimong mètè sapo. Tatambak, tapeugét bilék. Aneuk geutanyoe malam tayue éh keunan, abu bék teumé éh ngon jaga aneuk geutanyoe bék plueng-plueng malam. Pokok jih bék sideungoh-sideungoh buet geuh nyan. Watée beungoh suboh geupeugoe awak nyoe, beudôh-beudôh seumayang suboh. I rumoh na tan peugoe mi seumayang suboh. Alhamdulillah. Meunyoe geutem beudôh, kadang cit tuwoe geubeudôh, pajan geubeudôh poh 7 neujak sikula. Na neubeudôh suboh? Poh padum neubeudôh, poh padum? Poh 5. Poh 5, poh 7? Poh 6, le peundapat, na nyang beudôh poh 6. Na nyang beudôh poh 7. Na nyang beudôh poh 5. Nyan jeuet mandum, pokok jih beudôh. Nan seumayang suboh. Kiban taniet suboh? Keupeue Allah malah ka sum tu ureueng seumayang suboh? Ha? Allahumma hdini usalli suboh. Nyan. Menurut jih doa kunut hai neuk tuwoe geuh. Na ya Allah malah ka sum tu usalli suboh. Kan. Tuwoe, tuwoe, tuwoe kan? Usalli fardha subhi, subhi. Nyan neukalon mi. Hana peue taputi carông ureueng nyan ngon geutanyoe. Meunoe taputi meudeh geubalap, nyan dum ileumèe geupasoe lé Abu. Ka salah geuh hana ngaku mantong teumé balek keupada nyang beutôi, nyan dum carông. Nyan dum carông teungku. Itanyoe ban geuretak bacut teunggik-nggik ureueng nyoe han geutem, nyan ka kupatéh. Mantap nyoe. Jeulaih. Nyan aneuk-aneuk nyang calon-calon aneuk nyang saleh. Ni, na kalak neumi aneuk jeuet keu teungku lagèe Abu Sekdes peugah bunoe. Nyoe buet dong nyoe seubeutôi nyoe, beutôi jih meunyoe ka ipo reuôh. Ka ipo reuôh. Meutat-tat man kareuna bajèe panyang sagai hana deuh dan meutat-tat bacut. Bacut sagai. Hana biasa. Ka. Ka aneuk, nyan nyang keudua. Maka harta demikian pergunakan sebaik-baik mungkin, Abu. Bèk sampai jeuet keupada fitnah bagi geutanyoe, keupada ujian watèe tacok daripada ujian tersebut, hingga nilai ujian itu tidak baik. Ujian. Óh lheueh nyan, wa nafsi, yaitu diri pribadi geutanyoe ureueng agam. Diri pribadi geutanyoe ureueng agam. Nyan diri droe teupun jadi fitnah. Kareuna geutanyoe peumimpin, lupa diri geutanyoe kareuna peumimpin, hingga geutanyoe jeuet keu ureueng fasek. Kadang-kadang kala geutanyoe tajak u blang lheueh roh keunong ileue ponggol. Teuh nyoe ileue ponggol? Teuh. Kiban hi dua ponggol nyan? TTS. Kiban, kiban, kiban? Ha? Luweue èt. Ha, luweue èt. Kon èt that-that. Èt noe, èt noe. Èt tu, lewat tu'ôt bacut. Kon nyan meunan mingga? Lewat tu'ôt bacut. Cuma watèe taduek ata nyan, èt noe, ijih panyang rayeuk jih. Pa kadang-kadang na ubé noe, pa pai luweue. Watèe taduek ban teupeu-teupeu jitreun keunoe bak fa. Ikalon lé ureueng laén. Ikalon lé ureueng laén, ngon nyoe. Ha, kadang lewat mimi rot sampéng. Geukalon deungon wab demikian, maka geutanyoe teugolong keu ureueng fasek. Ataupun di antara laén tapeuteulat-teulat watèe seumayang, apalagi han tem seumayang. Hingga na rayeuk-rayeuk teungku-teungku, aneuk geutanyoe nyang inong, santriwati, rayeuk, rayeuk, beudôh geutanyoe ba bak KUA. Ba bak KUA. Tapeunikah. Sedangkan geutanyoe fasek, hana tataubat lom. Ka di geutanyoe tajadi-jadikan maksiet, ka meunan mi? Ataupun bak pinggang andok, Abu. Tapinggang andok geutanyoe ju bla tacuet inoe, èt noe idong. Tapeulikak meulayeue abarot rumoh jih, sa hingga trok abarot nomor 8, rumoh nomor 8. Bruh tajak, bruh tajak, ileue keunong, ileue keunong andok, èt noe. Ha, èt noe. Tabeudôh trok u meuseujid, tadong imum. Dong imum. Padahai nyoe berkekalan dengan dosa kecil. Rayeuk teungku inong peunikah. Peunikah. Tapeugah ateueh di geutanyoe, watée na cucoe, cukôp kle batat. Padahai, wali pasék. Nah, óh lheueh nyan wa walidi, nyan ka droe aneuk miet. Nyan aneuk miet, aneuk miet abu, umi. Aneuk miet geutanyoe adalah nyan menjadikan ujian, ujian. Bék neupike droeneuh ka mangat, lheueh na aneuk miet ka beureh. Peulom nyang agam ganteng-ganteng, nyang inong tari-tari. Nyang agam comel-comel, nyang inong cukup handsome-handsome. Nyan cukup ngon nyan lalée teuh, lalée teuh, hingga beu tajoh laén jak beuet. Nyan amanah, wajéb bagi geutanyoe wali untuk peurasyid peucarông iéleumé agama. Wajéb mi. Wajéb. Nyan. Wajéb beucarông iéleumé agama, bék preh keu balek. Nyoe asai ka balek, keu ka leupah lôn mantong. Hana lom. Meunyoe galom carông iéleumé agama, sampoe aneuk nyan jimeukawen na duriat keuturonan lom. Ijih ka bangai-bangai lom singoh aneuk ataupun cucoe geutanyoe, pajoh phi geutanyoe di yaumil qiyamah, meurumpok phi mi. Soe meurumpok phi? Wali. Wali. Bék neujak pike umum tadeungoe ureuëng peugah, nyoe bahasa umum, inoe mungken hana daerah-daerah laén. Mangat that ureuëng agam, geuduek-duek keudè kupi. Keu meunan biasa mi-mi kan, keunoe, bara laén. Mangat that ureuëng agam geuduek-duek keudè kupi. Hana tateupeue tanyoe, i donya nyoe hi mangat, di akhirat nyan geugulam. Lheueh geugulam desya droe, geugulam desya geutanyoe, lheueh desya geutanyoe, geugulam desya aneuk. Lheueh peukawen aneuk, kareuna aneuk bangai na cucoe, gulam desya cucoe lom. Gulam, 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 ujong buem, phok di lam neuraka. Nyan buet teuh. Maka peurasyid, umi, neubantu kamoe agam. Bantu kamoe agam untuk beu-ék tajaga mereka. Tajaga aneuk geutanyoe. Neujak sigoe-goe neujak saweue keunoe, na geutamong peue hana. Bék peugah hai ék inoe kuajok keudeh, ka hék kuajok-jok beuet meusaboh hai tem dong. U dayah lôn Nibong ka lheueh, Paya Pasi ka lheueh, Blang Bladé ka lheueh, Samalanga ka lheueh, bandum jiplueng. Kon ka glah ku, hana glah. Hana carông lom. Geutanyoe biasa ka jeuet meunoe Samalanga ka lheueh. Ateueh wiet na jaroe, Samalanga ka lheueh, treun Blang Bladé. Kuta Krueng. Óh lheueh nyan u Pulo Gadeng, peue keuh Pulo Gadeng? Ha, óh lheueh nyan keunoe laju trok u Panton, Paya Ulôn Nibong, Paya Pasi ka lheueh ateueh. Han tem jeuet mandum jiplueng. Kon ka leupah lom nyoe. Leupah i donya, akhirat mantong galom leupah. Galom lheueh mi meunyoe kon droeneuh bantu. Di kamoe agam, kamoe agam mendidik dan memberikan untuk menginginkan sesuatu, kamoe han ék deungon leumbut, kareuna kamoe agam. Droeneuh kheueh ureuëng inong nyang membantu neurayu aneuk hai neuk. Sayang keu ayah mita rezeki, hai neuk meuninggai kamoe soe beuet bak jrat. Hai neuk pulan, hai neuk pulen, tok geutanyoe peudutoe mi nyang gét dideungoe lé aneuk. Meunyoe ayah na teumé peunaseuhat kamoe beuet. Bai kalon mantong kah, bék kajak beuet, abu teungoh geuwoe. Na payah peusok ija krong isok keudroe. Nyang ban yo geuwoe abu. Geuwoe jih, ayah geuwoe. Ka geuwoe ayah. Watée deungoe ayah lagée deungoe mak op. Mak op. Yoi. Pajan teumé neubi naseuhat teuma. Ngon droeneuh, ucuk-ucuk mak. Meunyoe ngon droeneuh neubi naseuhat mi. Meunyoe droeneuh hana neubantu, sungguh han ék bantu. Maka dalam hal demikian neusaweue keunoe meunyoe neuharab kamoe nyang na di balée inoe untuk mendidik 100%, menjaga 100%, tidak sanggup. Hana kuasa, teutapi deungon neubantu lé droeneuh, insya Allah aneuk geutanyoe bakal jeuet keu ureuëng nyang alim. Neuk, na galak malem? Lagée soe galak neumalem? Amin, lagée lôn malem. Padahai droe ku hana kusangka. Memang malem, amin ya Allah. Beu keu malem. Ha, neuk? Neuk, droe na galak malem? Ha, watée rayeuk jak beuet beuh. Jak beuet beumanyang lom. Ho rencana jak beuet? Ho rencana jak beuet? Tamat, tamat, tamat peue? Tamat SMC, tamat SMP, SMP. SMP. SMP, tamat SMP ho neujak? Ha? Dayah. Dayah tu. Lôn nibong, na lôn deungoe. Jeuet beurangkaho neuk. Jak beuet beupanyang woe eunteuk ka malem, bantu abu lom inoe. Bantu abu, tapeubeuet kitab Arab beupanyang-panyang lagée tanyoe beuet bak dayah rayeuk. Ya, sehingga ka ramé generasi mi, neudukung mi beuet, neudukung kamoe seumeubeuet. Neujaga, neudidik, neupeugah bék awai neupeugah nyoe neuk rayeuk kah jak kuliah, bék awai neupeugah nyan. Neuk nyoe. Ceurita sigoe-goe keu abu-abu, riwayat abu hingga aneuk merasa cinta kepada abu. Neuk abu payah pasi meunoe geubi karamah. Neuk abu kuta krueng meunoe geubi karamah. Neuceurita. Neuceurita supaya nyak galak. Inyoe watée deungoe abu yo jih. Hantom neuceurita, pike abu di rumoh ngon tukok leuwat bak rueng nyang jak beuet. Neuceurita nyan beuh, neuk beuh. Ka deungoe ceurita mak ataupun ayah geuceurita teuntang abu-abu. Abu di Paya Pasi. Na neuturi abu Paya Pasi, ya? Ha? Neuturi? Hana. Oh, geuh tameulakée, talakée bak abu singoh saboh watée meunyoe na seuhat abu di Paya Pasi, talakée beugeujak keunoe. Ha, tameulakée beugeujak nyak duri, nyak duri. Nyang karamah abu tiban alim. Abu neuk gob susah cit jameun. Gob susah geuh tapi neubi lé Allah. Ha, jinoe ka alim abu. Sidroe ulama nanggroe Aceh dan abu-abu nyang laén. Abu blang blah deh. Ha? Cukup kaya mi kan? Na galak lagée nyan? Na galak ni? Nyan neumeulakée bak Allah. Neumeudoa. Bék neuharam ngon ijak jok beujak beuet keudroe neumeudoa, "Ya Allah, nyan aneuk lôn beujeuet keu hamba Droe, neubi beutaat keu gurée jih. Neubi, ya Allah, beuceurdas pikeran bak iéleumé agama, beujitém jak beuet." Nyang bék neuteunak-teunak, beuh. Beuh, bék bacut-bacut ka lé. Bacut-bacut ka lé. Ka lé ku, ka nyan sabe, bék meunan. Neuk, kah neuk, calon ulama neuk beugét akai, beuseumaté. Bék neubikin teuk lôn kupakék nyoe kam teulihat that keu ngon sampro. Ha, meunan. Ena kara? Ena neuk? Kabeh. Saboh teuk ngon jiran. Mi, abu. Keubanyakan tanyoe ngon jiran adalah le khilaf ataupun le jeuet keu karu. Tapi beutateupeue, saudara yang paling dekat bukanlah abang kandung, adik kandung, tetapi jiran tetangga. Neukalon mi na neunikmati, na neurasai, takala musibah i rumoh geutanyoe, soe phon nyang teupeue? Peu kheueh abang di Bireuen ataupun adék di Langsa, soe phon? Tetangga. Maka adak teukeudi tatagon kuah pli. Bék geucom bée mantong, jak jok, walaupun masam-masam bacut jak jok. Ho neutéh, pat kuah pli bacut ada masam-masam, neuingat bacut barô karab jeuet. Na tom meunan kah? Ma alhamdulillah tanyoe mandum-mandum jroh. Bék neupake-pake ngon tetangga kareuna wab aneuk miet. Bék. Wab aneuk miet. Aneuk miet ka meunan lé geumupake si, nyoe lé geumupake, enteuk ka gét lom. Bék gara-gara aneuk miet di geutanyoe ka jeuet prang ngon tetangga. Pajan cit barô meurasa, apui jiék di ateueh rumoh, tetangga nyang mat ié peulén apui, nyan watée nyan meuhana meuho bak muka. Malée keuneuk keu jih, jih bantu phon. Bék meunan. Bék meunan. Kalon geutanyoe seunang, kalon geutanyoe deuk adalah tetangga. Maka meujroh-jroh ngon tetangga, meujroh ngon tetangga menjadi ujian karena bermacam-macam cara neupeujeuet lé Allah hingga jeuet keu ujian. Ujian di antara laén gara-gara bak kayée tapula rhot peuleupeuk lam lampôh gob, bak mamplam tapula cabeueng ie muboh lam lampôh gob ka han tabi pot di geutanyoe. Nyang peutama han tabi pot, nyang keudua lé tapot keudroe teuh di geutanyoe. Hana tameuseudeukah keu tetangga. Ôn, pajoh ikah tetangga, boh, pajoh keu lôn boh mamplam. Bék meunan. Bagi-bagi sama-sama. Sama-sama bagi. Di boh mamplam meutuwah pih keubiasaan takalon. Meunyoe rhot cabeueng lam lampôh tetangga, idéh nyang lé muboh. Idéh 20, inoe rot tanyoe limong boh. Rot po nyan keubiasaan. Memang ka neuiradah lé Allah lagée nyan supaya geutanyoe ngon tetangga beujroh-jroh. Teuma tanyoe hana peulajaran, hana iéleumé teuntang bidang. Maka mi, droeneuh adalah ureuëng nyang meundukung kamoe ureuëng agam. Maka neubantu kamoe dalam segala hal ibadah. Takala kamoe tuwoe, neupeuingat, takala kamoe tinggai, aneuëk kamoe beuneutem jeujak bak teumpat ibadah. Jadi, peue jadi rhah, lôn ka lanjut sang kapah. Kana padum-padum minét. Nyan. Jadi, nyang tamjikot malam nyoe adalah neuanggap laju keu peulajaran, keu ulang kaji. Keu ulang kaji dan bunoe uroe ka lheueh taperingati lahirnya Rasul, malam nyoe taulang kaji bacut-bacut pelajaran pengajian supaya mi, nyak saban sama geutanyoe singoh tagrak neupeutamong lé Allah u dalam syurga deungon kekasih geutanyoe, yaitu deungon suami, juga deungon kekasih Allah, yaitu Muhammad, deungon sebab geutanyoe cinta kepada Rasul. Tacinta kepada Rasul di geutanyoe beubeutôi-beutôi mi. Meuseulaweuet nyan beuseuring neumeuseulaweuet, karena seulaweuet le that faedah. Takala seunang, takala susah, juga deungon seulaweuet keu Rasulullah. Taniet lam até, "Ya Allah, deungon beureukat seulaweuet keu Rasulullah, neubi mudah rezeki suami lôn. Deungon beureukat seulaweuet keu Rasulullah, neubi kamoe beuseuhat mandum lam rumoh tangga. Neubi, ya Allah, deungon beureukat seulaweuet keu Rasulullah, neubi aneuëk kamoe beujeuet keu alim ulama." Jadi, alhamdulillah, karena mungkin na acara bacut teuk mi, jadi ka jeuet meumada onoe, ka jeuet meumada onoe mantong, kemungkinan le that khilaf ataupun salah lôn tuan. Nyoe alah di ateueh keubodohan ulôn tuan. Teurimong geunaséh di ateueh peurhatian. Moga-moga meudeubi lé Allah geutanyoe banmandum seulalu dalam lindungan Allah. Amin ya rabbal alamin. Saban geutanyoe tadheueng jaroe, tameulakée bak Allah, tameudoa bak Allah, seumoga beugeuteurimong amalan geutanyoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب الرزق وأبواب القوة وأبواب الصحة وأبواب السلامة وأبواب العافية وأبواب الجنة. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وفتنتها وفي الآخرة، واصرف عنا بحق القرآن العظيم ونبيك الكريم شر الدنيا وشر الآخرة، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi, neulindong kamoe banmandum, ya Allah. Dan neubri keu kamoe, ya Allah, banmandum dalam naungan Droeneuh, ya Allah. Dan lindong kamoe, ya Allah, daripada tieb-tieb syaitan nyang durhaka, daripada peumimpin nyang zalim dan aniaya, daripada si mata-mata, ya Allah, dan daripada ureuëng nyang peubuet desya, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe. Neupeuamphon, ya Allah, desya mak dan desya ayah kamoe. Neupeuamphon, ya Allah, desya gurée kamoe nyang ka geupeurunoe kamoe iéleumé agama. Neupeuamphon, ya Allah, desya aneuëk-aneuëk kamoe, desya-desya syedara kamoe, desya ureuëng-ureuëng nyang kamoe cintai, dan desya ureuëng nyang peubuet baik keupada kamoe. Ya Allah, neubi kamoe keucantikan keupada kamoe, ya Allah, deungon neubri sehat wal afiat. Neubi kamoe, ya Allah, seulalu dalam takwa dan istiqamah. Dan neulindong kamoe, ya Allah, daripada tieb-tieb buet nyang meunjadi peunyesalan, ya Allah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Tamseulaweuet bacut. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Inoe keuh mantong. Dan akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.